Pushpa. Pushpa Raj. Lang chinglu nong dei ti sala. Script lake tok amonit ta kali. Kali. Mate a-video langdingpo, mate lapusi adim masi, mane ingjedun phit phit ayat jo. Script kecheng pen. Lang chonglu te, lang chonglu te, pui. Nangkangton sera tenglo lang chonglu lam nangpuverun aphan e. Te nangmi menthu dun prung do re no na. Lang kangnek pen ta ok me-i pu alam nangchini ma chine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan itum Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lapen bell icon ta ber nangpo. Karbi funny video kelang longverji aphan Jonasing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Lapen bell icon ta beret lo. Wow. Kardom, kadokave kachinghon Cut Colors kelang arat do-an abangphu bangphi aphan setame neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini lethot setame nelitum Cut Colors ahin pen dahai-so ajaimek dengpon. Lasi laso ajaimek along pen pini nelitum studio arlo kachephapon lake non ove kimi angbong pen ke YouTuber atum do. Lasi laso angbong pen alangli setame inut nongnam kachethang klong, inut kethekser, mate inut aning kemepik abangphu lo, mate inut YouTuber lo. Alangli men lake Jonasing Rongphar. Kardom. Lapu alangli henlo Jonasing Rongphar. Lasi alangli Jonasing Rongphar a-YouTube channel along setame ilitum thekpon longlonglo. Alangli ke inut nelitum aphan nangkepaklang ponpon lake isi kangnek meme a-video si nangkepaklang ponpon. Mate hala Bollywood actor, actress atum aphan setame ilitum Karbi alam pensi ingnek meme lapusonsi kapaningjeje. Lasi halaso along ilitum Karbi alam pen kaningjedun abang komatlo pulotangte alangli la Jonasing Rongphar henlo. Lasi alangli lapuson pensi alangli keklem kedam ma labangso aputhak ilitum arjupon sinang. Lasi alangliphan halaso aputhak arjudamde aphrang alangli kai aputhak setame ilitum kachinipon akenangsot. Lasi ilitum akai alam aputhak setame arjupon sinang. Lasi hedi nangli kai alam aputhak rat aphan pathihek pen chepachini-iktha. Lalo, aphrangsi nanglitum Cut Colors abitung aphan chorolo, neliphan lapuson avarsai keme mate lapuson achopha apot chorolo. Lapen ke laso adun kachoro kangtung lake rat aphan. Athe rat nang-support ajoksi pini Jonasing Rongphar komatlo pu. Inut banghini vet tame nangchinilo rat nang-support ajoksi. Lapen ke paipo kanghon, paipo atum nang-support-o ajoksi neli non lapu-an angdeng tame nangledunlo. Neli rong lake Dongkamukam keparlo Chongkan pu arong alongsi neli mahang theklo. Anke Chongkan. Neli pai amen lake Kungri Teronpi, lapen neli po amen Sarthe Rongphar. Lapen nelitum, neli ni mate la nelitum osomar, so-arlo atum bang pho do, lapen sopinso banghini, ne akleng do lapen kebi ke nelo. Kebi ba. Nangli kacharli abang ke konat nangcharlilo ne? Neli kacharli ke dak Dongkamukam. Dongkamukam lo. Tangte alangli kai alam aputhak setame rat aphan kachepachini apot alangliphan choro-ikpiklo. Lasi puthot ilitum arjupon thulonang. Nangli la YouTube channel abang ke komantu tong kangpuchenglo ne? Neli YouTube channel kangpucheng lake 2016 along penlo. 16. 16 lo pulotangte aningkan setame dohoilo. Dohoilo. Subscriber abang ke kontong lelo ne? Subscriber 23K. 23K. Up chet po. Up, abachet. Abachet po. Tangte la nangli YouTube channel ingpupi aphrang nangli kopine nangning kehang ason atum ma la YouTube channel kangpu? Lake neli YouTube platform along kevang cheng ke lake neli lun kelun pensi kevang. Lun kelun pen. Lun kelun, lun kelun ning hangpik ajok. Lun lunlo lapen labangso lun lundet pen rat aphan kaparjuji adim lake YouTube along ta isi platform lo. Ladak si upload lo. Anke neli abang regular upload longledetlo lun abang. Athe kai male ka-recording dam ajakong kedo ta kali. Lapen mantune, mantune chot. Amat neli mathalo la dubbing nathu mate la Karbi funny video pu hok ladak pensi nangklanglo. Hala 2016 ahut. Hala pensi nangklang. Hala pensi nangklanglo. Karbi funny video pu neli mathalo hala pensi selamlo. Ta pu kethek-oi kali he. Lapusi selambom, selambom la comment tame rat inut banghini pu aning nangsambomsi neli abang ke ning rungbomlo. Aning bang rungponbom. Lapusi selambom vangbomsi non pu-an lo. Nangli la voice dubbing kakuri ri abang ke kopusonsi keklemlo nangli? Voice dubbing kakuri he? Oh. Neli voice dubbing kakuri ke non ason pini YouTube along langpo isi, a-clip enpo hadak. Anke enpo, anke labangso video abang ase pavedetpo. Anke neli ke a-script le ketok amonit ta kali. Kali. Mate a-video langdingpo, mate lapusi adim masi, mane ingjedun phitphit ayat jo. A-script kecheng pen toktang kali. Ketok alam kali. Thita, oh, kali, kali. Amethang lapu mathaponbom. Oh, lason mathaponbom, oh, ladak. Oh, ladak ke lasonsi ningje nangpo pu ajat abang he. Pacheton unchit. Pacheton, oh, lasonsi klem. Pacheton unchit ya lo. Oh, kalang. Tangte la nangli la klembom along komatne nangcherapdun do ma nangli along? Neli along non amat ke madu ta avelang la dubbing nathu abang ke. Neli inut besi lapu dubbing bom vangbom lapen arloso setame neli mati ningjedet ti ya. Ningjedet nangli. Ingnek me nanglitum setame alangli a-YouTube channel along dam pen lang pulote di. Ingnek ni un-e labangso a-video kelang pen. Lasi chorolo nangliphan lapuson arat aphan kepaklang thek apot. Lasi ilitum alangli Juna Sing Rongphar a-YouTube channel along setame ilitum thekpon longlonglo. Alangli Amlong Apam ahavar pu along setame alangli kedukdet arat atum aphan sanghan pen danglok kerap kapajir damdam setame ilitum thekpon longlo. Lasi alangliphan laso aputhak setame arjupon lonang. Lasi nangli halaso ahut kopine, kopi aning kamatha pensi nangli hula kedukdet arat atum aphan kerap kepajir dam? Oh, neli halaso ahut kerap kapajir dam lake kedamtang kechengsi arni tame neli dam longlo, so rong lo. Anke neli halaso ahut abang ke neli khei adar avedet ajok rap kangthekthedetlo ke aphi YouTube atangka si chonghonglo. Lapen YouTube atangka tame longlo, neli kaprek kaprek pen le kelongji ajakong ave, neli ta ke inut kedukdet abang. Lasi YouTube atangka long pensi neli halaso arong along rap dam longlo, athe arong tame gari lahai ta pon un-e, arong tovar henopik. Tovar heno. Ebeng ante bikang-et titi nangkokpo. La lang ta lang thedut titi mati di. Anke check-up un-e lapuson hadak arong asor keduk olo neli thekan long tangte. Lasi sorkar atum tame rap dam asonte pu neli ahin pen mesenji. Oh, mesenji. Athe neli nai theklong ateng pulo tangte school ta avelang bo. School ta avelang. Oh. Lasi rap asonte mesenji mate chorodun pegi pu abang neli abang ke. Kalang dei. Lasi neli setame nangkelangdun pen setame neli ning nangchingsamdun piklo, nangli lapuson rat aphan kamathapon thek apot. Lasi alangli Juna Sing Rongphar inut YouTuber lo. La alangli YouTuber along kangnek kapaklang chot lapu kali, alangli inut aning kemepik abangphu pusi neli pudamji. Lasi ako puthot itum arjupon thulonang, la nangli non amat kopine asai klembom, mate project dengbom lapuson atum ma? Project mane neli la videographer nathusi klembom. Video labang project nanglelo pulo tangte lapusi klempidunbom titi. Non malom setame klembom lapuson? Klembom, klembom. Non malom setame klembom. Patumi tame klem lapen penap tame keklemji nangkele do, penap pen tame kapangcheng do. Kalang ke dei. Tangte la nangli la bihek pen setame ilitum ke school kedunbom ahut setame isi akemang dodo mati dei. Do, do, do. Sir atum non, teacher atum non setame ilitum aphan nang-arjuju. Je nangli kai along kemang kopilo. Lapu nang-arjuju mati dei, lasi nangli kai along akemang kopilo? Neli kai along akemang lake videographer nathu neli kaprang pen ta. Videographer. Neli penang an ahut pen ta athe neli kapangcheng cheng pulo tangte chethan nang pulo tangte neli mobile pensi kapangcheng halaso ahut. Video kaothai mobile si kaothai tha. Lata editing pen chenglo, la video kaothai nathu ta mobile pensi lapu rong osomar pangrumpo. Lapusi klem-ibom titi aphrang charli cheng ahut pen ta. Mobile pen. Mobile pensi klem klem aphrang ahut ke. An abang camera chenam tang camera hausa. Lahai chesik-et lo. Nangli methang si chenam lo. Kalang, kalang. Neli methang ahormu saidelo lahai ta. Lasi alangliphan chorolo lapuson kemesen asai keklem apot. Lasi nanglitum setame la Cut Colors kelang arat atum setame, nanglitum ahem along komatne adam asar tangho, piso pangri tangho, birthday tangho, lapuson a-party do pulo tangte alangliphan camera mate video nangkepen, nangkapa-endunji aphan alangli Juna Sing Rongphar along setame nanglitum humri-ik tame. Lasi neli ako puthot nangliphan arjuthupo, nangli jongjung la YouTube pen ko-an ale do? Neli YouTube pen ale pu abang ke aphrang klembom ahut kedo. Tame non ke lapu nani music video selam, mane lun kanarjan selam lapen ke nane Damasar pen Chenglok birthday lahai apor chipidun rong. Titi ajoksi pana pu YouTube nangchu ke ot o apor avedet teman duni pen chot chot. Amat neliphan non amat ke kedamtang ke ale do. Tame non abang ke pana ale ke doret pu abang kalidet neliphan abang ke. Kalang. Tangte nangli hala nangli YouTube channel along sitame paklang ponponlo. Isi episode along. Tangka kelong pachatji pulo tang, YouTube pen tangka kelong pachatji pulo tangte. Laba laso abang nangli paklang pon mati di. Lasi Cut Colors kelang arat aphan sitame nangli than-ik tha, hala nangli viewers atum aphan kethan asonsi nangli than-ik tha. Lake YouTube pen tangka chepalongji mate tangka kapalong aphan kapaprapji mate kapalong-oji pu abang ke la isi advertise pensi longpo mati di. Advertise kevang pensi. Lasi laso bangso advertise kapavangji aphan ke hala video abang keding 8 minute an do nangji. La 8 minute jongsi kedolo pulo tangte la ad break pu. Hala ta selam me. La keselam si angbong along tame advertise pavang mepo. Mate ili ning kehang aling lo. La pa-an a-minute pensi ne advertise pavangji pusitame dak set melo mate bi melo ili ning kehang ateng. Lapen ke last ahut a-video kejut ahut le hela abang ke. A-video kejut ahut la ajahak atum dodo la channel intro mate hala kejut ahut tame pini amen papi ra lason dokok tete. Amat un-an ke la papi pidet asonte menmen pajut phit ajat abang si kenangji. Athe menmen jut phitlo pulo tangte la advertise me vangpo mati di. Anke rat hala puson ta abang ke vangji, anta me rat aning pu abang lo. La rat atum ke la kelang la video kejutlo tangte la amen kepi kopi pini amen tokpon lahai abang kelangle tete lo rat ke. Athe lahai ke abang important de mati di kelangji. Kenangsot kali. Amat laso ajoksi un-an ke pajut phit titi si kenangji la YouTube aphan chot pulote. Kalang ke di. Tangte alangli pen puthot arjupon thubomlo nang sitame non malomso apor aphan labangso The Hype Show ajai mek abang dihin amo apharman ington-ik sena. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot The Hype Show ajai mek along vangthu-iklo. Lasi alangli Jonasing Rongphar pen sitame puthot ason ason alam arjupon thulo nang. Lasi nangli la nangli non YouTube lapuson lo YouTuber lo mati di, la vlogs keklem kaselam punon, la voice dubbing keklem punon. Laso along nangliphan ko-an sung? Ko-an sung labang ke pudam-et pote sung, oh, pule pudam cho. La alamthe tin si hala pachingbar mate kapachetondun nangji mati di. Hala atum kopima kangko, lason atasi laso kangko pachetondun alongsi hala kapangnek nangji jo. Rat aphan kapangnek nangji alam tame kiri pachetondun nangji. Alamthe abang iri nangkok. Ke kesung athe abang ke lapulo, neli abang ke muheta chethanlo, neli ke kecheng pen le script kechetok amonit ta kalidet. La video download lokpo. Ladak pensi pu menmen si video langding pensi ningjedunpo. Pachetondunpo lapuson. Tangte la nangli selam-et ajat-et pen hala upload-et pen sitame di. Aphi kachelangthu nang cheching nangtung tema, la kangnek lok mati di lake. Cheching nangtung tema nangliphan. Kecheng ephong e nangtungtung le he. Anke la funny video kaselam cheng ke neli la aphrang ke hem tame paipo atum aphan ta paklang ha. Non abang ke? Mon tame non paklang hai delo. Chama, labai kopi apotlo ne. Apot athe mane aphrang ke pan dialogue tame kethek rat puson ta kali la. Amat non abang ke lapu kangnek meme asonsi dialogue tame ining vangbomlo jo, selambomlo. Anke paipo atum aphan ta paklang hai de titi lo non abang ke. Aphrang keselam ningching cholo paklang ha. Non bai paklang ha. Anke paipo atum ke la selam pu ke chini he. Selam pu ke chini tame lapu ne paklang lot pu ke paklang kle. Athe ha komat ne kethan. Nangsopo lo bo. Je lason karju he. Anke langpo ba atum. Nangsopo lo bo la kangnek meme meme video selam uti. Je lapuson lo. Ata paipo atum me selambom pu chini he. La room along. Neli selam ahut Pulo tangte la pine neli room along pine kenangsot ahormu pine nangke-en lapuson dokok sete. Lason nangthenlo. La osomar nangteng toipo. Mane neli si basi dodai po mati. Anke si chingkiran ma. Oh, oh. Neli si chingkiran ma mati. Arloso ta ningjedet, pinso ta ningjedet, neli si. Anke osomar nangteng toipo, ake la osomar mang ta amin ha jitin ko tili wala neli bang lapu dialogue kaningje pine kachechek ning, dim ning pule chechek pa he. Hangpo pine lahai po ka, ake osomar ma amthang ha jitin ko po hong kathurup titile. Lason dei. Oh. Tangte la non nangliphi atum aphan lo, la nangli son voice dubbing keklemji ason aning kehang do pulo tangte, halatum aphan nangli kopine kethan kangtung do ma, nangli ahin pen kopilo abidi sore kepi kangtung? Lalo bidi sore abangke la neli keklem ason ke lake isi pen pulo tangte klem thekte lasting ji, klem thekthe pute lasting te. Athe chepaningding nai. Kalang kalang. Lata lo ke hala bang video si ke-endunpo system mande lo mati dei. Lasi kedamtang atum an tame sase anuttin tame. Non kedo ke neli an avelo. La voice dubbing nathu ke. Athe hala copyright pupu bang jui chuti mati dei. Lasi la copyright pen chere-o nangji lapen jongsi klem pame ka pulo tangte la thangthe copyright tame vangve lapen tangka tame longbomji. Athe tangka longbom pu ajoine neli nelam pen chot kalilo, tangka long pu angthek chepaklang neli kedamtang tame laso tangka pen tame ne kaprek kaprek halapu amlong apam pu tame neli rapdam longlo mati dei. Rapdam longlo. Lasi tangka tame longji la voice dubbing nathu pen tame. Content ke joike pen lo lake, la hem tot lun pen lo thek pulo tangte. La emethang. Bor-i pulote lapen ke isi abangke lalo la, lahai ajahak atum an theklong long lahe, la lam kanglit pensi selam rong duti ajahak atum pini lason lam kanglit pensi kapangnek lason mandet mati dei. Ema lasi laso ajahak video ke bang family pen kelang ta dokok mini. Oh, do, do, hem isi kelang bang dokok mini. Lasi un an abangke la lam kanglit abangke ningje ponpedet. Ningje ponpedet nangpo. Alangli Juna Sing Rongphar ke inut videographer lo. Lasi hala ilitum Karbi Anglong pen kapaklang pon, Karbi Anglong pen kechengsi lo la serial pu abangke, Sumsi Akai serial along. Serial along sitame alangli videographer asai klemdun. Lasi alangli la Sumsi Akai along videographer keklem pon pen alangli ning koposon nang kamatha pon neli labangso aputhak ilitum arju pon thulo nang. Tangte nangli la Sumsi Akai along videographer asai keklem pon pen nangli ning koposon nang kamatha pon? Halaso ahut neli labangso serial keklemdun. Neli si halabangso serial keklem ahut videographer neli si kapangchengdun chenglo. Cheng. Lapen ke neli ning arongpik athe la keklem rap abangphu bangphi atum tame ning cheparong thekpikpik. Lapen non tame alanglitum selam thulo pulo tangte neliphan avarsai nangpipon pu asonte neli alanglitum along ako puthot selamdun, keklemdun, keklemdunji aphan ning ha. Tangte nangli ke voice dubbing si keklem klemlo. Jasemet kapangnek dialogue lok si kaningjejelo. Lasi ladak sitame nangli ningjeji ma? Laso dialogue abang. Ningjeji. Ningje tha. Karbi funny video kelang longverji aphan Juna Sing Rongphar YouTube channel subscribe lo ma? Anke la oso abang thanpo. Lapen bell icon ma beret lo dan lo ke. Lapuson si keklem klem lagi. Kalang, kalang. Ase bang sa prekchet ason nang naganta non pen halaso ahut. Prekchet, prekchet. Athe ase bang kopi to, kopuson keklem lo ne. Halaso ahut abang ke bang nangtheklonglo pulo tangte di. Neng nekdun raji jo halaso ahut pensi, voice dubbing ahut pen masi. Athe hala asi kapachetongdun ni halaso mate isi ke-ek ason mate isi ke-acting ason vandunde nangpo halaso pachetongdun ni aphan he. Pine ase so pate la isi ta chepaprek un chet nangpo. Lason lagi di. Tangte ako ningje thulang ma? Ningje, ningje, ningje. Lalo, la aphrang abang ke neli labang jok ponpe, non aphi abang si la kecheng la kangnek pen ta ok me-i pu. Nanglitum chini ma chinine pu abang non pisi jok. Labang neli ningjepo. Ningje ne. Kangnek pen ta ok apran me-i pu. Nanglitum chini ma chinine. Lasi Karbi funny video kelang longverji aphan Juna Sing Rongphar YouTube channel subscribe dun nangpo. Lason si kaningje. Kalang, kalang. Di la kecheng lo pulo tangte di. Choro lo ante nangliphan lapuson apor keme nelitum nangchopha ateng pen apor keme nangchipidun apot. Lapen nangli sitame rat aphan neli nangchoro thule thotlo, nangli rat aphan keduk kelak rat aphan nangli kerap thek apot, neli ning nangchingsampiklo nangliphan sitame. Lasi nangli along sitame Arnam ahirjume padolonang. Lasi penang an alam nelitum, lasi penang an nelitum alangli pen, neli alangli pen chethan chimum ponlonglo alangliphan kachinine ason sitame penang an arju ponlonglo. Lasi apor sitame do-ik-olo apot, lasi puthot apor sitame do-ik-olo apot pini dahepso ajame abangke lapu-an le ington-iklonang. Lasi kejutsi neli sitame pu-ikdetpo. Kangnek pen e-ok epran me-i pu alangli Jonasing Rongphar sitame ningjelo. Lasi kangnek alam arjan kelang longverji aphan nanglitum sitame Jonasing Rongphar a YouTube channel along humri damra subscribe-iknon. Lasi pini dahepso ajame abangke lapu-ansi kangton-iklo. Dome thakme, kurvangthu.